Na keda ni sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Ena dua tale na yakavi nikua, sa ikaotioti tiko ni siga. Right. Ni vula qo o Okotova. Sa ika31 tu ni siga nikua. Sa cava tale kina na vula o Okotova. Ni bera ni da na qai vavaca yani na ikarua ni otioti ni vula ena loma ni dua na yabaki. Matai ni siga ni vula o Noveba. Ena siga ni mataka. Au sa na vakabula tiko na yakavi vinaka nikua. Na vakavinavinaka levu mada vei rau na veikau tiko mai. O, drau bula vinaka, bula vinaka levu na veitokoni vinaka, na bisikete kana vinaka. Io. Na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Right. O tale kina na vakavinavinaka levu kei na gunugunu ni benisini naba dua. Io. Ena noda vanua. O Pacific Energy, we are who you are. Mai. Au na vakabula sara tu yani Cornwall mai UK. Right. Vei rau na veiwatini o Kustino Lewere kei Sera Lewere. Io. Bula vinaka tale ga John. Ratou nanumi tale tu ga na vo ni gone ratou tiko sara mai UK. Io. Bula vinaka Ana, o Ben, o Lita vata kei Haley. Eratou sa lako mai? Sa qai qo ra tu ga ni UK. Right. Era sa vakanuinui vinaka, ra dau taleitaka na vakamuria tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na vakalevu. Ena veiyakavi kece sara sa vakabula tu yani vei kemuni kece sara na veimatavuvale e Viti. Io. O ni sa wiliki Peritania tu. Me sa ikarua ni nomuni matanitu, o ni sa bula ka cakacaka tu kina, sa vakabula tu yani kei na vanua levu o UK, vata tale kina mai Scotland kei Welesi. Ena rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura ya. Donu. Ia vei kedatou e Viti sa yakavi tiko ni siga Tusiti nikua, na ika31 ni siga ni vula o Okotova. Au na vakabula tale tu ga yani qo vei rau na veiwatini. O cei? Mai UK tale ga, rairai mataka lailai tiko na vanua qo ratou travel tiko. Io. Na gole ki cakacaka. Bula vinaka Mac Rabeta. Right. Vata kei Mere Bai Rabeta. Vei rau tale ga na gone o Matthew Junior vata kei Sunia Rabeta. Sa vakabula tu yani ena yakavi vinaka nikua na Dredre Ga Mo Cegu. Rairai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura qori. Dua na bogi ni masimasi, keirau veimesitaki tu vica na macawa sa oti. Tukuna tiko o koya, tiko mai na vanua levu o Oilei. E gone yalewa ni masimasi. A cauravou, cauravou. Kua ni gone yalewa. E sega ni au tukuna iko ni drau veimesitaki tiko. Vaka au lai kau. Ia dau kere sara mai o Meka Nasilisili. Baleta o kila, o keda kila na gauna qo ni dua ga erau veimesitaki. Dua na cauravou kei na dua na gone yalewa. Drau sa veimesitaki tiko vata kei na dua na cauravou ni masimasi. E message mai gona o koya, taroga o koya, kerea na nomu naba. Ia, mai vakaraitaka tu na cauravou qo ni na vanua e tu kina o koya e lailai sara na bogi. A? E lailai na bogi, vaka e balavu na siga. Sega ni lailai na bogi, vaka me lekaleka na bogi. Lekaleka na bogi. Lekaleka na bogi, balavu na siga. Io. Ia dau yaco so na gauna dau vaya na noda vuravura levu qo. Niu sa qiri yani, sa keirau video call tu ciwa na kaloko ena bogi. Sa tukuna, ai, ko se rarama ga. Drau video call tu ni luvasote tu mai o koya mai sara. Luvasote me burago. Sa qai vakaraitaka tu mai o koya na itukutuku, au qai vakaukidacalataka. A tukuna o koya, i ke vaqo sara tu ga. E lailai, e vaka e lekaleka na bogi, e balavu na siga. Oi. Vinaka, au na vakabula tale tu ga vua na gone qo. Na gone qo keirau sota sara mai Lautoka na macawa sa oti. O Solomone Nasau, na cauravou ni Soso na Viti mai na Yatu Yasawa. Ni gauna ga qai cavuta kina o koya vei au na yaca ni nona koro, Soso na Viti Yasawa. Au vaqo vei koya, isa, na wekaqu. Au sega ni dau guilecava vakadua na nomu koro. Io, baleta? Baleta na nona koro na gone qo. Qo na imatai ni koro mai na Yatu Yasawa au a dro kina na gunu yaqona. O, vakarogorogocataki kedaru. Kua sara italanoataka. Au a lai vakaicili ena dua na otela, na yaca ni otela qo na Botera Beach Resort. Io. Keirau qai gole kina vata kei dua na turaga dau mai vakaitavi tale tu ga na Viti FM e liu. O Momo. Isa Momo. Dau mai dredre tu na Dredre Ga Mo Cegu, na Dredre Ga Mo Cegu, na veimataka lailai kece na vakacaba siga. Qai dua na siga qai sureti keirau na itaukei ni otela qo. Au qai rogoca tale ga ni sa leqa na turaga qo. O Jerry, na itaukei ni otela levu na Botaira Beach Resort. Mai na Yatu Yasawa balabalavu. Dua na gauna ya, qai sureti keirau o koya me keirau lai vakaicili na nona otela. Io. Sa kena bogi, right, qai keitou sureti mai na nona koro ya mai Soso na Viti mai na Yatu Yasawa. Io. Na ulunivanua levu qo, Botaira Beach Resort toka vaqo i ra. O keda ni da gole i Soso, o keda na vodo i Dinicavu, wavokita tale na yanuyanu. Oi. Se iko na kabata cake na ulunivanua, e cake sara ga va na vale walesi. O qai siro sobu i ra. Qai daru kaba. Qai daru siro sobu ni ra ya, o sa siro tale yani va na baravi mo sa taubale yani ena koro Soso na Viti Yasawa. Sa qai vodo Momo vata kei ira na lala gone yalewa. O. Au sa qai tukuna vei Momo. Au sega ni vakabauta ni vodo Momo kei ira na gone yalewa. O iko tale ga na mask. Au vaqo vei koya, Momo, vodo iko va na fiber. Okay. Au qai taubale vata kei ira cauravou. Right. Keimami sa tu mai na delana qo mai na otela qo na Botera Beach Resort i cake. Io. Au sa qai sarava tu na Yatu Yasawa. Ni sa waqawaqa tu na veicina. Ni bogi qo? Ni o na takoso qo? Takoso na bogi qo. Oi. Sa waqawaqa tu na cina. O momo ni bogi soko vata kei ira. Soko vata kei ira na marama. Lavo sega ni au vodo kina. Keitou sa tu i cake, meu sa qai sarava tu na yatu e sa balabalavu ni sa waqa tu na veicina ni veiotela. Sa waqa tu mai na veitiri. Keitou sa qai siro sobu ira. Io. Ni keitou siro yani qo, keitou sa sirova dua na uciwai, ia na uciwai qo sa mamaca tu vakadua. O, kila. Ia sa dua na ka na bulumakau, o na yasa ni baravi a mai soso. Sa ra ka kila se ka manoa. Sa qai, sa era ka kila. O. Sa ratou qai vaka me ratou vakarerei au na gone ni soso. Baleta ni kila o ratou meu na kakua ni dro, na gone yaqona. Meu kevaka meu na dro, meu na rerevaka na nodratou italanoa. Sa tukuna sara o ratou vei au, i Mike, i Mata. Io. Raica ko na uciwai ko sa mamaca tu qo? Io. Io. Na gauna i liu, na gauna se dau tawa tu kina, dau vakatawa tiko ni uciwai qo dua na bui ni gone. O levu veitua qo, rau sa taba vata qo. Oi! E bui ni gone, e bui ni gone, e bui ni gone sucu levu. Dau, ni sa dau lako tu mai na uciwai qo, sa dau rogo tu na nona lako. Me yara tu mai muri. Me yarataka tu na sucuna. Qo sa ratou talanoataka tiko, au sa tarogi ratou sara. Qo italanoa dina. O sa rawa li na chase. E, qo italanoa dina se vaka mo dou vakarerei au. Io. Tukuna sara, sega, qo na italanoa dina. Ia ko se laurai tiko ga na gauna qo. E laurai. Sa laurai sa tu vakavudua. O qai, ratou sa talanoataka tiko ratou vei au, me vaka me ratou vakarerevaki au. Vali mo qai vulagi mai, ia sa qai dau laurai mai kina o koya. Keitou sa yaco na koro soso. Io. Keimami qai rabolaka na gunu yaqona. Au taciqu sa gunu yaqona, gunu yaqona, gunu yaqona, na kila era na gone lewe ni yatu e sawa. Sa lako tu ga mai na bilo kava. O, kedaru lave. Bilo kava, au sa lai veve lima vei au na bilo kava, au vakila. A cava vakila? Niu sa sega ni rawata na ilakolako qo, sa vakila ni sa bibi mai na icolacola. Okay, na cava vu ni nomu malumalumu, na secret ni nomu malumalumu, me keimami kila rawa. E leqa sara ga baleta ni levu gona na cauravou lailai tiko na gone yalewa. Ratou lewe vica sara ga na gone yalewa ko ratou pautataki tiko. Au sa curu mai tuba. Mada ga ni sa tiko rawa na gone yalewa. Io. Au sa qai curu mai tuba. Right. Au sa mai viraiki tu. Au sa qai vakasamataka na gauna sa lai lesu mai. O yau na taubale mai, au na cabeta tale na delana meu na qai siro na hotel. Me kia, ni se bera au na cabeta na hotel, na delana ni hotel. Waimata. Keirau na sota mada kei Bu i Waimata. O. Sa na qai tawa i ka. Au sa qai vaqo, veitalia o Bu, ko tiko mai qai Waimata, sa yau e dai ga qo na hotel. O, io, okay. Noqu dua ga na bilo kava tale vei au, daru sa curu mai tuba. Noqu curu ga mai tuba, au sa taura sara ga mai na bati ni baravi a mai soso. Bogi? Bogi buto qo. Duadua? Qai buto qo. Au sa rai ni liu, sa raici ira na binibini bulumakau. Au vaqo bulumakau se o Bu. Right. O Mike Radua. O Mike Radua ena hotel ga ni qai tiko ni qo. Keitou, au sa lai donui tu na uciwai maca. Au sa vakasamataka na nodratou italanoa na gone ya. Au sa qai cabe cake dela. Cabe cake dela na masu se taubale? Taubale tu ga. Oi. Taubale vata kei na rai mo ki rai kivi tale tiko i muri. Au sa qai dua na vakaraitaki ca sa cakava tu qo iko. Au sa qai lai yaco tu mai vua na delana i cake, au na vale walesi. Au sa qai bai raica tale tu na yatu e sa balabalavu ni sa waqawaqa tu kina na kena cina. Au sa qai siro sobu ena hotel. Vakadua sara na noqu singileti. Noqu yaco ga ena hotel e tau moce. O cei wawa tiko mai na hotel? Sega ni tale ni dua, me o cei tale. Okay, tukutuku vakadodonu, wa dro dina mai ena vuku ni yaqona se dro na yalewa ni sa vaqarai iko? Sega. Au sa dro vaka sara ga mai na bibi ni bilo kava e soli mai vei au mai soso. Sa ikavica ni gauna ya mo dro kina ena vanua ni gunu yaqona? A sa qai matai ni gauna meu drotaka kina e dua na mata gunu yaqona niu sa sega sara ni qai taura rawa na bilo kava levu. E a rabolaki mai vei au mai Soso na Viti mai na yatu e Sawa. Dou sa bula vinaka na vuvale nei Solomone Nasau, mai Soso na Viti e Sawa kei kemuni kece sara na lewe ni koro. Au qai taroga na itaukei ni hotel o Jerry. Qai tukuna mai na turaga, "Ei sa, mai, koya na vica na yabaki sa oti sa mai leqa kina o koya." O, ei sa, au sa vakanuinui vinaka tu yani kei na hotel totoka na Boteira Beach Resort, kei kemuni tale ga na lewe ni koro vakaturaga mai Soso na Viti mai na yatu e Sawa kei na vuvale nei Solomone Nasau. Ni o bera ni o biubiu mai na iotioti ni gauna, o bau tuvatuva ka tale me dua tale na gauna mo na taleva? Au via taleva tale na yatu e Sawa balabalavu vakabibi na hotel qo na dua na gauna e ka ni Kalou ca ni sa mai leqa na noqu isema vua na hotel ya o koya na kena itaukei. Sega, na koro mada ga vakaturaga o Soso. Sega, e qai tukuni tale vei keitou na siga tarava. Oi, tu lai qoroqo tale na koro vaqo, sega. O yau i ke ga i Viti Levu. Na kena vakaoti ni qai namaka mai na segment ka tarava, na veitokoni. Au na vakabula tale tiko ga yani vua na taxi driver qo, na itaukei ni taxi driver qo, LT6640. Bula vinaka small boy, sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veiqaravi ena yakavi vinaka nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakakina vei Pacific Energy. We are who you are. Vinaka, e so se qai sema tiko mai ena yakavi nikua. Io. Ena Dredre Ga Mo Cegu, sa kidavaki tiko yani ena iwase ni gauna oqo ni veidredrevaki ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vaka kina na gunugunu ni benisini naba dua ena noda vanua. Pacific Energy, we are who you are. Ni mai oti na Rugby World Cup, kau a tukuna tiko na nanoa. Io. E dodonu me dua na ranking vou me na tuvana tale na World Rugby ni mai cava na sotasota levu ni vuravura. Donu. Kena ibalebale, qo na nodra mai tuvani qo, e tuvani na imatai me yacova na ikatini, ena levu ni points era rawata ena Rugby World Cup. Ni mai cava na Rugby World Cup, sa mai naba dua, timi naba dua kina na noda vuravura o South Africa. Right. South Africa rawata e 94.54 points. Karua na timi ni Ireland, Ireland qo ma dau matai tiko. Io. Se bera na World Cup ia sa lutu ena ikarua ni tutu, ena gauna qo sa ikarua ena noda vuravura o Ireland. Katolu o New Zealand, kava o Varanise, kalima o England, kaono o Scotland, kavitu Argentina, Welesi e kawalu, kaciwa Australia, ka sa laki lutu kei na ikatini ni tutu na noda timi ni Fiji Water Flying Fijians. Right. Kena vo tale? Kena vo tale, ka-11 Italy, ka-12 Japani, ka-13 Potukali, ka-14 o Georgia, ka-15 na timi ni Samoa. Oh. Tou toka mada ga ya va na top 10, au raica toka na top 10 e toka kina o Viti. Right. Tou a toka mai na ikawalu ni tutu, ia ni mai cava na sotasota ni Rugby World Cup, ni wiliki na poidi, sa mai lutu kina na noda matatimi ki na ikatini ni tutu. Mada ga se tukutuku rogorogo vinaka, ni da se toka ga va na top 10 ena noda vuravura. Ia, vinaka vakalevu, turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, na veitokoni kabani rua, Pacific Energy, vata tale ga kina vei Bakers Fresh Breakfast Crackers, ena veitokoni na veiyakavi kece. Au dua na ka au vakila, au via tarogi iko sara ga dua na taro. O sa vakarau? O sa vakarau na cava? Ni mataka sa November. O yau sa vakarau makawa, se bera sara na, o yau a tiko va na kena soqo. Dua na taro vinaka tarogi au kina qo taciqu. Ni mataka, sa imatai ni siga ni vula o November. E a sa kena ibalebale vei keda na vula i cagilaba i Viti, e sa na tekivu sara ga ni mataka. Tekivu ni mataka me lai yacova sara na vula o Epereli. Right. Sa veivakasalataki tiko kina na valenivolavola ni leqa tubukoso na noda matanitu, me da vakavakarau ni se siga toka. Donu. Disasters do happen. Are you prepared? Right. Da raica na gauna oqo ni dua na ka e vakaraitaka na valenivolavola ni leqa tubukoso. Ena vica na macawa sa oti. Dua na leqa levu e laurai tiko na noda vanua i Viti ni sa cavuti yani vaqo na cagilaba. Io. Sa voleka mai. Sa toka varaviti i yatu Yasawa sara ga na gauna oqo. Io. Ni sa cavuti tiko vaya na cagilaba. Sa kena ibalebale, mo sa vakarautaki iko, sega. O tata sara ga qai vakavugu ni yaqona tale, qai wele tale tu. Sa qai dau laurai, na gauna sara ga sa laba tu kina na cagilaba. Sa qai taura tale tu o ta na nona ituki, sa qai tukia tale tu na dela vuvu ni vale mai cake. Ena gauna sara ga sa liwa kaukauwa tu kina na cagi. Dua na ka ya, e dodonu me da na vakarautaki keda, na vakavakarau, ena cagilaba, me sa tekivu sara ga. Kevaka sa na mani kacivaki ni dua na cagilaba, se sega, ena yacovi iko yani se warai, o iko na nomu job, mo vakarautaki iko. Na itukutuku eratou vakadeitaka tu me tabana ni draki ena noda vanua, e vica na cagilaba e namaki? Tolu na cagilaba e namaki me na takosovi Viti tiko na vula i cagilaba oqo. Mai na tolu ya, eratou tukuna na tabana ni draki mai Nadi, e rua ena tiko sara i cake na kedrau vakatagedegede. Ena kaukauwa sara. Ni sa cavuti e dua na cagilaba kaukauwa, category 4, category 5, oqo sa cavuta na vale. Na category 5 na cyclone, sa cavuta na vunikau, sa vakacavukataka na wanilivaliva. Me ni tukuni tiko ni vaya, me da na kila tiko na cava na duidui ni category, category 1, category 2, category 3, 4, vakataka na category o Cyclone Winston, e? Cyclone Winston, a se dua na cagilaba kaukauwa me sa takosova na noda vanua, sa vakadomobula sara ga. Vata kei Yasa, 5. Sa vakadomobula sara ga na cagilaba. Sa dodonu, na noda job naba ga o keda, me da vakarautaki keda. Dua na gauna, dua na yabaki au sa guilecava ni a kacivaki na tsunami ni sa na vakarau cabe ena koro turaga levu qo i Suva. Na gauna sa kacivaki kina na tsunami, ni sa vakarau cabe, kena ibalebale qo, o iko vata kei na nomu vuvale mo dau dua na vanua cere, me kakua ni tarai kemudou kina na ualoka. Io. Ia o kedatou i Viti ni sa kacivaki na ualoka, ni sa vakarau cabe, datou qai cici tale matasawa, me datou lai raica. I vei, i vei sa cabe kina, i vei sa tauvuto, sa kau mai na tauvuto. Ia sa dodonu me da na vakarautaki keda turaga kei na marama. Io. Sa voleka tiko na vula i cagilaba, sa tekivu sara ga ni mataka. Na vosa cava qai cavuta o qasenivuli, o qasenivuli mai Kinoya? O Kaberi. O Tuberi, Tuberi. E Tuberi. Keimami gunu yaqona tiko dua na siga mai Kinoya. Io. Qai taro e dua na gone ni Lau. Right. Qai tavaqo na nona taro o koya. Au dau rogoca tiko va na retio o Mike Ni dau kacivaki tiko vaqo na hurricane vata kei na cyclone. Au via kila ga na cava na kedrau duidui na hurricane vata kei na cyclone. Se taro tu ga na gone qo, sa ini loma dua na gone ni Vanua Balavu. Dua na gone ni Vanuavatu. Gone ni Vanuavatu qo, koya dau kilai tu mai kina oya. Io. Dau totolo na nona vakasama. Io. Qai ono koya loma, tukuna o koya, na wekaqu, kevaka iko via kila na duidui ni cyclone vata kei na hurricane qo, na gauna sara ga e o liwa kaukauwa tu kina na cagi, curu i tuba. Io. Na gauna o sa raica ni sa tacega mai kina e lima na kava mai na dua na dela vuvu ni vale. Io. Tovolea mo ciqoma na kava. Right, na gauna kevaka o ciqoma rawa kina. Io. Kena ibalebale e cyclone. Io, kena ikarua. Kena ikarua. Wawa tale toka, iko na raica ni vaqo kevaka sa tacega mai e 10 na kava ni dua na vale. Io. Tovolea tale mo ciqoma. Io. Kevaka e tavatava na yagomu na 10 na kava, ya sa qai vakatokai ya me hurricane. Ya ga na kedrau duidui na hurricane vata kei na cyclone. Au rawa ni vakamatatataka vei iko, ke sa taluva mai dua na kava mai na dua na dela vuvu ni vale. Io. Ciqoma. Io, kevaka o rawa ni o ciqoma rawa, sega ni o mavoa, io, ya na cyclone. Kevaka e tacega mai e 10 na dela kava mai na dua na dela vuvu ni vale, dou saga mo ciqoma, qai tavatava na yagomu, io, mavoa kina. Qori sara ga na hurricane. Turaga kei ra marama, Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers kei Pacific Energy. We are who you are. O na wekaqu mai Vanuavatu qo sa leqa. Isa, sa ciqo. Vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vinaka vakalevu na veitokoni vinaka Pacific Energy. We are who you are. O sa vodo tiko mai qori na basi, io, se o sa vodo tiko na minibus, se o vodo tiko na taxi, o sa qai tiko i vale ni sa suka na cakacaka ena yakavi nikua. E so sa vakasota sara tu ga qo na so na ba ni gunu yaqona. Oi, nanumi sa vakasota tu na yadredra. Vakanuinui vinaka tu yani ena veiba kece sara ni gunu yaqona sa on tu na yakavi nikua. Right. Ni bula vinaka tale ga na marama tina ena noda veivale ni kuro kece sara. O ni baci ogogo tiko na kena vakarautaki na ivakayakavi. Ena yakavi ni siga Tusiti nikua, na ika31 ni siga ni vula o Okotova. Io, au vakalesuya tale vei iko na taro ga iko tarogi au kina. Io. O iko sa vakarau? Au sa vakarau. Na cava soti o sa vakarau? I cake sara ga qo, sega tale ga i vuravura. Sa vakarau sara ga i cake, kevaka na vavarau sa tu na ivako. O vakarau i cake i vei, taciqu? I lomalagi. Na cava mo cakava? Ni na cava na bula qo, me da cava i vei? E rua ya. Sa qai, au taroga tiko ni se bera mada na cava na bula qo. Na cagilaba mada sa na vakarau qai na bula cagilaba. Koya au tarogi iko tiko. Io. Au sa vakarau. Se bera mada ni o yaco i lomalagi. Io. O na sotava mada i liu na cagilaba. Ia sa dodonu vei keda na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, vakabibi tiko vei kedatou na turaga tama, me datou na vakarautaka na nodatou vuvale. Donu. Ena kena vakarau yacovi keda tiko na vula i cagilaba. Sa na tekivu sara ga ni mataka na vula o Noveba me yacova na vula o Epereli. Vakadre vinaka na vale. Right. Vakovako vinaka kevaka iko ga o kila tiko na nomu vale, kevaka iko kila tiko so na dela, so na kava. Right. I dela ni vale e cake se bera tu ni ra vakovako vinaka. Donu. Me ra tuki vakavinaka. Na gauna oqo me kakua ni sa liwa tu na cagilaba. Qai o kaba tu i dela vuvu ni vale. De na qai vuka tale mai dua tale na kava mai na dua tale na vale, o mavoa kina. Right. Sa dodonu mo sa na vakarautaki iko tu vakavinaka ena vula i cagilaba. Io. Sa vakarau tara tiko na noda Viti tekivu sara ga ni mataka. Tovolea tale ga na gauna oqo me da sa na vulica na ka eda teivaka ena qele. Dua, qo sa gauna cala ni tei tavioka. Tei dalo. Baleta na rawa ga ni na vakavuna na ca ni nomu itei. Baleta na vuku ni cagi sa lako mai qo. So ra dau lai kaukauwa, so lai cake na tavioka. Ia na cava, na cava ga me tei? Me tei kumala. Oi, nona me tei na vuji. Sega, koya qori sa qai rawarawa sara. Tei na kumala, tei so na kakana vaya, ko ra ni matua totolo, ka sega ni dredre tale ga vua na cagi me vakacacana. A so na itei vinaka me teivaki tu na gauna oqo, so na itei koya e totolo, e. Dau raici ira mai na vale, mai na yatu Lau, mai Cikobia. O ira era dau tea vakalevu na mataqali qo, ni lako mai na cagilaba ya, baleta o ira sa vaka me routine tu yani veiyabaki. Na cagi uni, kena unisala tu ya, e. Au sa tukuna tiko na macawa sa oti, vua na so na matalala o keitou gunu yaqona vata tiko na vakavakarau, e. Vakavakarau ni sisiga toka ni se bera mai na cagilaba. A ia sara mai dua na marama dabe toka loma ni, "Wele, da baci vakavakarau ga, warai ni yaco mai na cagilaba." Au vaqo, "I nau, e warai ni mai nomu leqa na kena yaco mai na cagilaba, se sega? Na nomu leqa ga o iko mo na vakarautaki iko." Right. Baleta iko sini kila, iko sini lewa na cagilaba, na e lewa tiko na Kalou levu da qarava tiko qo. Io. Na ka ga mo na cakava o iko, rogoca na ivakasala, cakacakataki iko vata kei na nomu vuvale. Kena ikarua tale ga, ni sa donumaki iko e dua na cagilaba, au sa vakabibitaka sara ga qo, baleta qo sa raica sara ga. E bibi na isulu mo daramaka tiko na gauna ni cagilaba. Ko e dua na turaga e vakasulu vakatoga tu gauna ni cagilaba. Vakasulu vakatoga tu, qai tukituki tu dela tu. E dua na isulu. Dua na isulu, dua na isulu vinaka mo dara na gauna ni o nomu vakavakarautaki iko na cagilaba. Na gauna sara ga e liwa kaukauwa tu kina na cagi, drau qai vakasulu vakatoga tu, drau qai tukituki tu dela vuku ni vale cake. Se qai rua ga na ituki sa tacega na sulu vakataga. Ia, o raica mai vei? Ei, qo au raica sara ga mai, au raica mai Vanua Levu. Na itukutuku qo mai Labasa. E dua na turaga e vakaisulu vakataga tu, qai lako mai dua na mataniciga, na kaukaua ni vuka ni yalona vata kei na caca robarobani ni kava mai yasana. E butuka tale kina na sulu vakatoga. Cici wale sara tu ga ni sa sarava, mawi matau, mawi matau. E butuka tale na bele ni nona sulu vakatoga. Io, levu na kena tale, na sa vaqara bula. Au sa vaqo ni sa tukuni oti. Koya nanuma tale nona bulumakau me veisautaka. Sega ni ka me tara me dua na tarausese balavu. Se tarausese lekaleka. Coba sara tu ga mo koya na sulu vakatoga. Ka rairai vinaka au sa vaqo, isa. Sa da vavinavinaka ni da sa raica mada ga keda na tagane. Io. E cici tale o koya na kaukaua ni nona domobula, qai butuka tale na bele ni nona sulu vakatoga. Taluva na sulu vakatoga, sa qai cici tu. Cici tu. Mawi matau. Mawi matau. Mawi matau. Turaga kei na marama, na noda Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, au talanoataka mada dua na italanoa, e? Io. Kila o keda, au a kaya tiko na noa, e duidui tu na vosa i Viti. Io. Tiko na vosa vakanadroga, tiko na vosa vakabau, tiko na vosa vakalau, vosa vakamacuata, vakabua. Duidui kece tu na noda vosa i Viti. Ia, vakamacuata, qo vei keitou, vei keimami na vosataka na vosa vakabau. Io. Ni cavuti na boko, e? Ni boko na cina. Vakamacuata, na boko, ke balebale na loa. Io, vei keitou e bua tale ga. Io, sa qai vunau dua na turaga ni Macuata. Turaga kei na marama. Na noqu ivunau ena siga levu vinaka nikua sa sega ni koto tani. E sa koto ga mai na lesoni, eda sa qai lesoni oti kina. Na noda bula na tamata, na kena ulutaga viavia vata oqo. Na noda bula na tamata. Io. E sa viavia tautauvata ga na vale ni cina mai Soa, mai Soa, mai Soa. Na noda bula na tamata, sa viavia vaka ga na vale ni cina mai Solo. Io. E boa o loa, boa o loa. Io, dua tiko ga. Dua tiko ga, dua tiko ga. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Pacific Energy, we are who you are. Na noda bula na tamata. Io. Sa vaka ga na vale ni cina mai Solo. Sa boa o loa, boa o loa. Sega, e dua tiko ga na ka qori. Na boko ga na loa. Era kidava, era na mira. A? Era kidava. Ia ke dua na turaga ni Macuata, lutu tiko vana valenilotu ya. Io. Ia o koya me vunau vaka dua na vunau vaqo e Viti Levu. Qai ko na turaga ni Macuata, qai rogoca na noda bula na tamata. Sa viavia tautauvata ga na vale ni cina mai Solo. Boa o loa, boa o loa. Sega ni bera ko na turaga ni Macuata. Io. Ia, dua tiko ga ina. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka ni bisikete kana vinaka na Bakers Fresh Breakfast Crackers. Vakavinavinaka tale tiko ga na veitokoni vinaka ni Pacific Energy. We are who you are. Isa, au vakanuinui vinaka tale tu ga ni vei ira na noda gone nikua. Io. Ira baci vakarorogo tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu. Vinaka. Ira na gone kalasi walu, nodra veitarogi, nodra veitarogi nikua ni kalasi walu. Io. Sa tekivu sara ga nikua. A tekivu nikua na qai cava tu na siga Lotulevu. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemuni kece sara na gonevuli kalasi walu. Ena noda vanua. Nomuni dabeca tiko na nomuni veitarogi ni kalasi walu. Qori ra gone sa na vakatautaki kina se na koronivuli cava ni secondary school o sa na laki vuli kina. Ena yabaki mai qo. Daru na vaka happy birthday mada ga vei Aman. Dua na luvedaru qo mai Navetau, Saqani mai Cakaudrove. Happy birthday, Amani. Amani. Vakabibi tiko vei na kaci ni vanua vinaka, nanumi kemuni tiko kina o Ta kei na matavuvale na Tucika ena veiyasai Viti. Vakabibi vei ira lewe ni koro mai Navetau, o ratou na gonevuli mai Natadra. O ratou na lewe ni kalasi, na kaci ga ni vakanuinui vinaka e nanumi koya tiko kina na nona ta. O Samunaka. Tavale, bula sia, vakanuinui vinaka. A vakanuinui vinaka tu yani ena vualiku ni noda vanua. Mai na yasana vakaturaga e tolu, Cakaudrove, Bua, e Macuata. Na sema tu mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. A vakanuinui vinaka tale tu ga na loma ni yasana vakaturaga o Ba, qo na yasana levu duadua i Viti. Mai na yasayasa vakara, ni bula vinaka, mai na yatu Yasawa Balabalavu, na yatu Mamanuca, na yatu Malolo. Vei keda kece sara e Viti, ko ga keirau sa veivakasalataki tiko ni kina, nanuma tiko na nimataka na imatai ni siga ni vula o Noveba. Na vula i cagilaba ena noda vanua. E tukuni ni dau yaco vakalevu na cagilaba i Viti mai na vula o Noveba, tekivu sara ga ni mataka, io, me yacova na vula o Epereli tale na yabaki mai qo. Sa nuitaki tiko ni da na vakavakarau. Me kakua ni kila, iko vakaitikotiko ena dua na vanua e voleka toka vua na dua na uciwai. Right. Na yasa ni vanua kemudou tiko kina qori, e sega tale ni dua e kila vakavinaka o i me vakataki iko. Iko sa na dau kila tiko ni dau taubi na uca Dau luvu na uciwai qo. Io. Ni sa cabe mai na wai ni ualuvu mai na uciwai qo, ena mai luvu sara ga na neitou vale. Right. Kevaka iko sa nanuma mo sa tokitaka na nomu vuvale, cakava ni se siga toka. Donu. Mo tokia rawa na nomu vuvale. Kevaka sa na mani yaco e dua na ualuvu na vanua dou vakaitikotiko kina. Me kakua ni sa bogi levu tu na vanua, sa butuo tu na vuravura, qai o saga mo tokitaka na nomu vuvale, a sa bera. Io. E rawa ga ni na leqa kina e dua, se na rawa ni yaco kina na mavoa, baleta ni sa butubutuo na vuravura. Io. Totoka na nomuni sote tu. Vola sara mo sa luvata na sote qo. Sega, e totoka, e match taki kemuni na kena iculacola. Vinaka vakalevu. Qo e cula tiko ga mai, yasayasa ga mai kina, e dua na marama dau tiko i kea. Iko volia ga na material, qai tukuna, au sa dau levu na design ni sote na gauna qo, sote liga leka vaqori. Au sa tukuna vei koya, cula toka na noqu me liga balavu. Koya qori qai next time kevaka ko sa sega ni talitaka se sa matau tu vei iko qo, tovolea me vaqori mo cula me vaka me varola. Me varola? Me varola nomuni sote vaka me yaco sara me yavana. Oti ya vaka me fashion, e? Me vaka me botani. Sa varautaka tu na nomuni ni loloma. Loloma ni cava? Ni mataka na siga ni sucu ni Viti FM. O, ni mataka tale ga sa na cabeta tiko kina na Viti FM na ika-27 beka. Ka-27 ni yabaki ni nona veiqaravi ena noda vanua i Viti. E a dola na Viti FM ena imatai ni siga ni vula o Noveba ena yabaki 1996. 1996, iko a tu mai vei, taciqu? Qori tu au sa qai yabaki 2. Oi. Yabaki 2. Ke bale qai yabaki 2 iko sa cakacaka tu i ke? Koya gona au tukuna, ni matai ni gauna au mai, au vinakata mo mai, au mai kacikaciva kina i ke, dua na ka na noqu vakasaqarai kemuni na dau kacikaciva, ko dau rogoca tu ga na retio. Sa dina, oi, sa qai yabaki 2, yabaki 2 o taciqu na 1996. Au sa veiqaravi tu i ke na nomuni valeniwalesi na Viti FM. 2005, nomu gade yani ena vakamau vei Raida. Ko lai caka mai na koro. Io. Keimami sa rogoca o Maikeli Radua sa tiko qo, keimami sa vaqaqara mai na gone, keimami a mai raici kemuni. Mo ni a vaqarai Raida ni kilai levu vei keirau. Segai. Baleta ni keimami dau rogoca tu ni veimataka lailai. Na domomuni, au sa vaqo, tou vaqara, keimami sa vaqara mai. Au bau dua vei ira au lai takevu mai na memu wai me matavi roca koya na wai batabata ya. Dua nomu wavoki me qai raici Selala. O raici Selala, sa qai, o na tokai tu qori kei Selala. Ia sa loloma bibi tu mai o Selala, tukuna o koya, kevaka iko na lako yani Maniava na Vakaraubuka qo na sotava. I tavalequ Selala, vakarorogo sara vakavinaka. Qo rogoca. O yau na yaca ni noqu koro o Waikete. Io. Waikete. Kena ibalebale na kete qo e tawa ga kina na wai. Au sega sara ni wiliki iko. Au a sa vakanokori koya oti mai Vunimali na noqu a gade yani na koro. Qai via bolei au o koya. Io, keirau sa qai sota sara kina vakadua vata kei na tavalequ. Io. Au sega mada ga ni kila ni keirau veitavaleni. Io. O koya na O qai kila vakacava ni tavalequ a kari ligamu? O koya qai, o koya curu ga yani. Sa vakamatawaqawaqa sara ga yani vaqo vei au. Vakamatawaqawaqa sa tukuna o koya, vakacava? Dua na belu levu. Au sa vaya, au taro sara vei. O cei na gone viavia levu? Au taro sara vei mama Samu, i mama Samu, io. O cei a gone qo? O yau dua na ka au sega ni dau vakarerei vaqo. Dua na ivosavosa e cakava mai na gone qo e via vakarerei au. Tukuna o koya, iko sa rogoca ga na ivosavosa, iko sa kila tavalemu qori. Oi, qori na yacana o Selala. Au vaqo, i tavale, au sega sara ni wiliki iko vata kei na nomu via threat-taki au. Io. Mai. Keirau qai ratou lako matai ni bilo kava. Au taki ga, au solia o koya vei au dua na bilo kava. Solia ga, au se gunu tu ga vaqo, au sa makataki koya tu. Ko se duri tu ga, noqu gunu oti ga vaqo. Au dre na nona kolo ni sote. Au vakadaberi koya i ra vana, e sega ni tano. Awa, awa, awa. Sega tale. Na yaqona kece i Viti e lau gunuvi e rabeti. Au sa gunu qo, iko mo rabeta. Taki au na bilo kava, solia vua. Au raica ni keirau sa yadua oti. Ko le, au lai vakasaitaki koya, ni o koya oti ga ko vakasaitaki au. Kila tale o koya sega ni gone rawarawa qo. Alright. Oti sa vakalailai, vakatale mai qo, vakacava, daru yadua tale. Au vaqo, lewa. Daru bilo kava tiko qo me yacova ni oti. Taki tale mai o koya, na qai via dro ko, sa dre na nona sikeleti, vakadaberi koya i ra. Baci taki tale mai o koya, rabeta. Keirau qai yalima. Keitou qai vaqara, ko na vunimaqo veimataki. Io, veitaki. Io, na vunimaqo ya. Sa rabaraba tu kina ko sa masia tu na kete. Mo lako ga vaya, o cakava ko na mataqali qito. Voleka sara mo butuka na kete, ne? Sivisivi rawa e. Ia, e Laimana mai Vunimali na yaca ni koro na Waikete. A cava qai sega ni Laimana kena mai Soso? Segai, e Soso ya. Baleta ni wasawasa, e. Au sa rai vaqo, segai. Au. Qo sa ni qai Waikete sa Waidrodro. Turaga kei na marama, dua mada na noda italanoa, kila dua na, ira na dau vunau, ra dau taleitaka vakalevu me ra dau vunau vaqo, ra qai dau raica na ivavakoso ni viavia toka kina eso, era dau vosa vakavavalagi. Io. Ra dau nanuma me ra dau vakavavalagitaka na nodra ivunau. Sa vinaka. Sa qai vunau dua na qase ni tokatoka. Turaga kei na marama. Qori. Na noda ivunau ena siga levu vinaka nikua, e va toka oqo na kena iulutaga. Ko vuravura kei na kena iyau. O, sa qai sotava qo. Au na vakaruataka tale, turaga kei na marama, na noda ivunau nikua, e sega ni lako tani mai, e koto ga va na lesoni. Eda sa qai lesoni oti kina, ka kena ulutaga tiko na siga levu vinaka nikua. Ko vuravura kei na kena iyau. Qai raica o koya ni ra vakaono tu mai na vavakoso. Io. Raica o koya so ra vavakoso yani Suva, kila o koya Suva qo. O, valagi. Suva vavavalagi. Kevaka au na via vakavavalagitaka na noqu ulutaga. Ko vuravura kei na kena iyau. The world and its furniture. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu. Sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veitokoni tiko mai. Vinaka vakalevu tale ga na veitokoni vinaka ni bisikete, kana vinaka na Baker's Fresh, io, breakfast crackers. Vinaka vakalevu Pacific Energy. We are who you are. Qo na nomuni itokani Mike Radua. E qo Dems Kakaya. Da qai mai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka, ni vakacegu vinaka, ni sa moce. Moli, moli, moli. Wara na kamunaga.